Edinilen bilgiye göre Gerede ilçesine bağlı Akçaşar köyünde yaşayan 72 yaşındaki Saim Hayat'tan 22 Ocak akşam saatlerinden itibaren haber alınamaması üzerine yakınları endişelenerek durumu sonucu acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine bölgeye AFAD ve jandarma ekipleriyle akredite derneklerin arama kurtarma personeli sevk edildi. Ekipler 2 günlük arama sonucunda Saim'e Ayer'in köye 2 kilometre uzaklıkta ormanlık alan içerisinde cansız bedenine ulaşıldı. Ayer'in ölüm nedeninin hipotermi olduğu şüphesi üzerine duruluyor. Cumhuriyet Savcısının incelemesi ve otopsiden çıkacak sonuçta yaşlı kadının ölüm nedeni belli olacak.